ya está, gracias. Agarra su leña. Acá ya va a echar alcohol para la gente que él llega. Ah, te crees gracioso. Luciana, con su leña. ¡Ay, Dina, ayuda, Dina! ¡Ayuda, Tony! Vamos, René. Vamos. Vamos, René, tú puedes. Vamos, René, vamos, René. Vamos, René. Vamos, René, vamos. Vamos, tú puedes. Ahí está. Octavio se fue solo, ¡Ya ganaron ya! ¡Ay, qué fue! Jesús, te adoro por lo que hiciste en mí. Pusiste en orden todo el caos, nos adoptaste como tus hijos, el Rey de gloria, el Rey de majestad, el que gobierna con su justicia. Tomaste mi lugar, díselo, cargaste tú mi cruz. ¿Y ahora qué? Y ahora libre soy. ¡Tu vida diste en mí! Ahora libre soy. Jesús, te adoro por lo que hiciste en mí. La última. Gracias sublime, perfecto es tu amor, tomaste mi lugar,
lo que hiciste en mí. Dale fuertes palmas al Señor. Mi lamento cambiaste por danza, ya no hay tristeza, solo alabanza. Mi lamento cambiaste por danza, ya no hay tristeza. Yo danzo, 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 danzo. En el proceso y grito, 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 grito. No moriré, doy vueltas, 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 vueltas. No te avergüenzo y fiesta, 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 fiesta. En el desierto, la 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 la. Danzo, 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 danzo. En el proceso y grito, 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 grito. No moriré, doy vueltas, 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 vueltas. No me avergüenzo, hay fiesta, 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 fiesta. La playa. ¿Cómo? Hay fiesta en la playa. Ahora sí, todos con sus palmas. Ahí está, ¿qué tal que sacan piqueos? Tes amoureux sont comme le bon vin. Ils donnent de joie au temps du chagrin. Affaibli par la faim, je suis ¿Qué pasó? ¿Qué? ton chemin. Tout ce que je peux, car rien n'est gratuit dans la vie. De cierto os digo que no os conozco. Velad pues, porque no sabéis el día ni la hora en que el Hijo del Hombre ha de venir. A comprometernos nuevamente con Él. A ese Señor, hoy me comprometo cada día separar el tiempo para buscarte. Me comprometo cada día a tal horario, tal vez en las mañanas, tal vez en las noches antes de irme a dormir, a buscarte en la palabra, a comprar aceite, a buscarte en la adoración, en la alabanza, a buscarte en oración. Yo me comprometo. Celoso de los míos, más grande,